Heddiw yn Ysgol Hamadriad, mae'r amser wedi dod I ddathlu Eid mewn un parti mawr. Dyma'r oel sy'n dathlu diwedd Ramadan. Mae Eid yn rhywbeth pryd mae yr cymuned Muslimiad yn dod I gweddio yn yr mos neu yn y parc. Mae rhywbeth fel Nadolig ond ddim o'n am Muslimiad. Wedi miso yn prydio, mae pobl yn gwisgo'i dillad gorau, bwyta bwyd melys ac yn ymweld â theulu neu ffrindiau. Fel arfer, ni'n bwyta fel bwydydd fel traditional. Falle mae'n gallu bod fel reis a bach o meat. Pan ni'n mynd I Eid, mae'n neis I fel cael pethau o'r llaw, so dyna pam dwi'n troi arno. Eleni, mae athrawon a disgyblion yr ysgol wedi dod at ei gilydd I baratoi bwydydd a gweithgareddau hwylus I bawb fwynhau dathlu Eid. Dwi'n gwisgo siwar gymis a mae bron pob merched yn Eid yn gwisgo nhw. Dwi'n gwisgo bron pob fel bechgyn yn gwisgo nhw. Mae pobl yn gweud I fi edrych yn smart. Mae nifer o ddisgyblion wedi bod yn prydio yn ystod Ramadan a mae heddi yn cyfle i'r teuluoedd sydd yn dathlu Eid I wisgo mewn gwisgo traddodiadol neu gwisgo sydd yn bwysig iddyn nhw. Dod â'r gymuned at ei gilydd a dathlu cyfnod pwysig iawn I Fyslemiaid yma yng Nghymru ac ar draws y byd. Dwi'n meddwl bod yn bwysig I dathlu Eid yn yr ysgol a mae'n neis I gwybod bod fel pethau fel hyn yn digwydd yn fel lle ni'n byw a bod y cymuned gallu bod gyda'n gilydd. Eid Mubarak!